Terjemahan bebas itu gremenge wong sufi. Gremeng itu ya nak tepak ya jos, nak ora tepak ya sarap. Karena delok wong, delok apa? Oh, dari tepak napa? Napa? Tepak-tepakan satu hat. Nggih kadang nggih ketok kelas A, kadang nggih ketok Z. Itu kalau di fikih dibabkan jika itu mukhalifun li syariah maka imam boleh mentakzir. Soal dia wali itu urusannya dia dengan pangeran, tapi imam atau waliul amri boleh napa mentakzir. Kalau di kitab-kitab tasawuf kayak Risalah Qusyriya, kayak Ihya, kayak beberapa kitab tasawuf itu dianggap normal. Tapi ra oleh jadi statement itu boleh jadi aturan napa syariat, ya aturan napa. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sadisa asyrata. Utai makalah kang kaping 16 An Abi Sulaiman Ad-Darani Abdurrahman bin Atiyah radhiyallahu anhu. Wa daron te kang aran daron Qaryatun siji perkampungan mingkura Dimisko saking pira-pira perdaerahane Damaskus. Mata sanata khamsata asyrata wa mi'atin kapundhut taun 215. Kalau bolak-balik matur ya pokoknya ahada asyara sampai tis'ata asyara mabni napa fathah. Mulai dengan Quran inni ra'aitu ahada asyara kautsar. Wonten malih alaiha tis'ata asyar. Mestine kan alaiha tis'atu asyarin. Tawi inni ra'aitu ahada asyaron atau ahada asyarin. Nabi teng Quran napa inni ra'aitu ahada asyara. Wa ahada asyara ngantos tis'ata asyara mabni napa fathah. Misalnya orang semua corofa ya bareng, berarti kreatif. Ojo kok terus kok songkok kono bodoh kowe alim, lha kowe alim yo lagi diterangno kok. Wis biasa wae nang wong kula sing alim orang salah biasa. Jeneng gone menungso iki gone napa? Salah biasa. Mangkele wis salah kok mlete lha iku kula kadang. Dadi biasa wae. Annahu saat temene Abu Sulaiman Ad-Darani ku qala iku dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani fil munajat ing dalam munajat. Munajat bisikan ma'wa ta'ala sertane wa ta'ala. Terus tiyang gadah kathah dados wali mergi pas bebisikan mbek wong bener. Paling enggak dibenarkan pangeran. Ilahi la in talabtani bi dzambi la utalliban naka bi afi. Ilahi doberan ingsun la in talabtani lamun nuntut panjenengan ni ing ingsun. Nah jenengan nuntut kula bidampi lan sebab dosa ingsun. La'at luban naka yaktine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan biafika kelawan nyepurane panjenengan. Jadi kena muni ngono perkara. Niki kalam majdzubin maksudnya dawuh yang sing nabi napa cetas. Nah ora ya bebo napa cetas. Gusti nek jenengan nyoal dosa kula, jenengan tak soal eksistensi engkau duwe sifat nyepuro ta ora. Sifat kula dosa ya permanen, sifatnya jenengan nyepuro nggih permanen. Ada nuntut sepihak. Tapi yo nuntut yo perkara. Tapi nek kula wani. Nek kula niku urip tenang mawon. Sampeyan yo oleh ini niru-niru ngono ae. Ya sampeyan saiki tak bedhei sifat permanene manusa yo dosa salah. Sifat permanennya pangeran itu ngupuro. Jadi ada jenengan nuntut kulo perkara dosa, tidak kita tuntut tenan tau ora di sifat gofur. Lah nak tenan ngene wae kok perkara, dosa ngene wae kok. Ana ndonga ngono kuwi ya ana. La in talaqtani bi dzambi la adlukanaka napa bi afi. La in talaqtani lamun nuntut panjenengan mutolabai nuntutne ingsun bidam di lan dosa ingsun la atubana kene nuntut ingsun ka ing panjenengan di Afrika kelawan sifat nyepurane panjenengan. Mergo li anna maghfirata ka krana sak temene pangepurane jenengan iku mesti ausa luwih jembar luwes ming dulu dibanding pira-pira dosa ingsun. Niku jenenge kalamul majidin apa? Kalamul apa? Majidin. Jadi begini kalau terangkan ya, masalah kalamul majidin itu di fikih ya dibabkan di bab takzir. Ya di fikih dibabkan di bab takzir.
Takzir itu hukuman. Di tasawuf itu dibabkan di satu hatus sufia. Terus di kitab-kitab tasawuf seperti di Ihya, di Ar-Risal Al-Qusairiyah itu ada bab khusus jenis satu hatus sufia. Terjemahan bebas itu gremenge ngomong sufi. Gremeng itu ya nak tepak ya jos, nak tepak ya sarap. Karena dua wong, dua apa? Oh, jadi tepak apa? Apa? Tepak-tepakan satu hat. Nggih kadang nggih ketok kelas A, kadang nggih ketok Z. Itu kalau di fikih dibabkan jika itu mukhalifun di syariah maka imam boleh mentakzir. Soal dia wali itu urusannya dia dengan pangeran, tapi imam atau waliul amri boleh napa mentakzir. Kalau di kitab-kitab tasawuf kayak Risalah Qusairiyah, kayak Ihya, kayak beberapa kitab tasawuf itu dianggap normal. Tapi ra oleh jadi statement itu boleh jadi aturan napa syariat, ya aturan napa syariat. Koyo ngoten niku parah tenan kados niki la intolak tani bidampi la atubanna kafiaf. Wong iso nuntut pangeran carane nuntut iki. Wis sing paling masyhur ngene iki sinten wis. Kula nate cerita teng mriki. Balane Nabi Musa sing Abdul Aswad. Niku luwih parah meneh. Walhasil niku Nabi Musa itu yang putih. Terus sakniki Syam niku Palestina lho bangsa wong ngoten-ngoten niku. Pokoke bangsa wong napa wong daerah Syam itu daerah Palestina, Israel, terus Syria niku riyen namine sedanten apa? Syam. Walhasil niku pacekle udan. Pacekle udan terus Nabi Musa niku ndonga istisqa niku lala ra dituruti pangeran. Pangeran yo seni. Sake donga entekno lem donga tetep ora ana mandi. Mergo di antara umatnya ono inna fihim namaman. Mergo ono sing tukang adu-adu. Jadi Nabi Musa. Gampang to Gusti, tunjukkan siapa orang itu nanti saya keluarkan dari majelis zikir ini. Jadi pengiran jawab lucu. Aku ngaramno adu-adu, aku ora kondo dening adu-adu. Jadi pengiran yo seni. Aku ngaramno adu-adu. Lah nek ngandakno wong sapa sing adu-adu berarti aku yo adu-adu. Terus ikut aku ya mau kondo wae. Dadi repot kan. Dadi napa? Dadi repot. Nah terus putih Gusti agak sida udan yo ora sida mesti ana sing adu-adu dikeluarkan. Ora roh. Pangeran kon kondo moh aku ngaramno. Ane kata tiang adu-adu ra konangan perkarane iki. Perkarane yo nanti kandhano sing kondo yo. Aduh. Walhasil singkat cerita niku Nabi Musa dikengken aku di kawula wong iku ireng elek. So ireng wis. Tapi nak dungo itu mati. Walhasil singkat cerita ketemu Nabi Musa dinurin minawah. Terus sing sitok roy ngangge nur, sing sitok ngangge roy ngangge nur. Udah nanti kenalan. Terus cerita-cerita terus kena apa Nabi Musa komodo ya aku. Aku dikongkon pangeran ke kon jalu udan. Jalu udan ngene ya Allah. Napa jenengan kuwatir kentekan stok banyu nganti udan ya ora kok kekno. Wae cangkeme wae ora wali wis. Napa jenengan kuwatir kentekan udan nganti ngirit napa? Napa jenengan kuwatir maksiate wong-wong? Lho maksiate tiyang-tiyang ora madharati jenengan. Wong barang ra madharati ora penting kok jenengan pertimbangno. Artinya maksiatnya manusia itu madharat enggak bagi Allah. Tidak kan? Kalau engkau tidak memberi hujan karena maksiat mereka, maksiat mereka itu tidak penting bagi engkau. Engkau tetap Tuhan, tidak terganggu. Barang tak penting, jangan pertimbang. Ayo nang hujan. Oh, hujan nang sini. Jadi orang itu jadi kalah berbaca dubi, no? Tapi anu toleh, tapi mau stres ngono wae. Terus jadi hujan. Mau video kelas, no? Jadi ngomongan ini Mas Dukin. Nah intolak tani bidambi la atlubannaka bi'afi. Jika engkau menuntut saya karena dosa saya, engkau juga saya tuntut karena sifat afu jenengan. Maksudnya kalau sifat saya itu sifat permanen, seharusnya sifat engkau afuun ghafur juga harus sifat permanen. Fair dong, sifat saya ditetapkan kok sifat jenengan rasido. Oh, gak fair apa? Jadi lah ya sifat kula salah permanen kok sifat jenengan nyepuro gak sido, itu gak fair, harus podo-podo sido, podo-podo permanen, kalau salah, ya oke, kalau salah, tapi sifatnya ghafur jenengan ya terapno, padahal nak diterapno kan,
Just ini. Enggak. Gerakan jamaah nuntut pangeran. Gak situ istighosah. Wala in tolabtani lan nampun nuntut panjenengan ni ingsun dibukhli sebab medhit ingsun. Misale dimaknil wajibi sebab nyegah barang wajib. Misale jenengan nyalano kula mergo ra zakat misal. Auman isa ini atau sebab kula ngalang-alang wong sing njaluk mimma sing perkara. Fadula kang luweh apa ma inti ana ing sisi ingsun. La'at luban naka yaktine bakal nuntut ingsun ka ing panjenengan bisa khoika kelan lomo panjenengan ae bikara mira tegese kelan sifat lomo panjenengan nah jenengan nuntut kula nyalano kula mergo kula medhit pancen kula menungso pantese di medhit bae artinya kula ra sifat lomo wajar kula timo menungso tapi nak jenengan batalno sifat lomane jenengan perkara pangeran kok sifate batal baru repot. Walain adkhol tanin nar. Lan lamun nglebokno panjenengan ni ingsun annaro ing neraka. Lamun jenengan nglebokno kula teng neraka, la akhbartu yaktine bakal ngabari ingsun, bakal maklumatno ingsun, ngekeki warta ingsun. Ahlan nari ing ahli neraka. Di anni lan sak temene ingsun iku uhibbu iku seneng sapa ingsun kae panjenengan. Jadi maksudnya salah masuk. Salah mas, jenengan ada yang baru keluar rokok. Tak umur teng tiang-tiang. Kulo seneng jenengan kok tetep mlebu rokok. Ada yang salah. Ini maksudnya prosedur ini ada yang repot. Itu boleh. Saya punya kitab Masyaurawi itu kitab para habaib. Orang-orang alim habaib itu biasanya pegangannya kitab itu. Bahkan Sa'alim Abdul Haddad itu pegangannya kitab Al-Masyaurawi. Jadi di antara master kitab yang diikuti Abdul Haddad itu Habib Abdul Haddad itu kitab Masyaurawi. Di antara yang diceritakan itu ada seorang syarifah namanya Aisyah As-Siddiqah. Itu seorang syarifah zuriyahnya Nabi itu ya termasuk kalau ngetikan seperti ini. Oh dia seneng guyon, rileks maksudnya zaman di hidup itu terkenal. Istaharat bidu abah itu ya rileks dia sering guyon, sering gejol-gejolkan ya. Itu di antara munajatnya bilang gini. Ya Allah, jika saya masuk neraka maka kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana di neraka dan akan saya katakan ini loh hukum yang aneh masa orang melafalkan la ilaha illallah masih masuk neraka itu goblok ya kalimat la ilaha illallah kok diobong itu ora sopan maksudnya ora sopan itu ada syiddatul ghirah mereka sangat-sangat mencintai Allah sangat mencintai kalimat thayyibah mereka tidak bisa membayangkan kalau kalimat thayyibah itu bisa diinjak-injak oleh api neraka. Mulane Nur Malik ilmu neraka iku aneh. Awas kena ilmu neraka. Wong aneh berarti kena. Saya punya analogi begini, ini rungono tenan. Tapi sampean jangan menganggap omongan saya hukum. Bisa saja ini pas jadab. Kowe nek gak ngono ya hebo-hebo, napa? Misalnya sampean tak bedheki. Ini mushaf ya. Mushaf itu Quran itu cara bahasa Indonesia Quran. Cara bahasa bener itu sebenarnya mushaf. Ini mushaf diinjek Ki Fuad murtad apa enggak? Enggak jawab saja. Murtad kan? Atau dilecehkan. Wes Mustafa, jengotlah khusyuklah. Misalnya ngelecehkan mushaf murtad atau murtad. Intinya melecehkan mushaf itu murtad. Murtad itu keluar dari Islam atau keluar dari kebenaran. Urung ana tenan, awas kena salah paham. Neraka kena salah paham. Dan itu disepakati ulama, orang yang menginjak mushaf atau meludahi atau ngeriai mushaf semua yang bentuknya istighfar, melecehkan mushaf adalah murtad. Paham ya? Sekarang malaikat ya kena aturan itu. Dengerin ya, malaikat juga kena aturan itu. Kenapa para ahli Quran, hamalatul Quran itu banyak yang meyakini dijamin gak masuk neraka. Ini bukan urusan gue sentimen Fuad, sentimen saya, sentimen siapa, Mas Abu. Tidak seperti itu. Gue iso bayang nono malaikat, wani nyaduk mushaf. Tidak bayangkan saja, gue iso gak. Gue waras loh, tak kemaras. Gue iso gak bayang nono malaikat yang terhormat ibu. Terus raro aturan nganti nyadui mushaf. Padahal mushaf ada di dada si hamalatul Quran atau hafid. Gak gue iso bayang nono orang. Buatan sakit, malaikat harus punya etika dong, harus punya konstitusi. Di antara aturannya ora oleh nyadui wong hafal Quran. Dia dadane ono murtad ya. Nah, sebab itu kamu jangan kaget. Misalnya Nabi cerita orang yang hafal surat Tabarok, Mungkar Nakir itu masyhur. Sama nanti cari di kitab Ibnu Katsir.
Ada orang hafal surat Tabarok tapi budik tuh. Mbok budik biar ora. Mau budik dhisik wis saiki nemen saiki masalah ngono apa padano. Berhubung cerita dhisik bedik terus padano kabeh bedik saiki wong dhisik bedik bodoni wong 10.000 wis bedik. Saiki 800 miliar orang bedik. Dadi bedik dhisik wis saiki iku. Gitu. Wong dhisik ning perapatan ndok wong wedok wis bedik. Saiki kelas klabin wis biasa. Dadi ukuran bedik iku padano. Walhasil malaikat mungkar nakir sesuai prosedur orangnya tapi diantemi. Jotosi. Antar kenalnya dia digodol dari wong nak diduduk wajar wong. Sawalang-walang. Ora usah takok godone tuku ning di duwe kok tuku barang wis duwe kok tuku barang. Nah terus ketika mau dipukul itu keluarlah seorang yang bagus ganteng. Kamu tahu saya siapa? Ada jelmaan itu. Saya tahu. Kamu adalah kalamu. Ya sudah kalau saya kalamu, karena kenapa kamu berani memukul saya? Dari mungkar nakir, saya tidak mukul kamu, mukul orang ini. Orang ini adalah fasik. Aturan saya kalau sama orang fasik harus mukul. Dari surat Tabarok tadi. Tapi saya ada di dadanya, kalau mukul dia kena saya. Berarti kayak gak ngergani kalamu. Bingung mereka. Yora aku yora wani nampi aku ambek wonge. Tapi aku nang kono. Wes pokoke bantah-bantahan terus dari surat Tabarok. Wis ngene. Kowe ora ngarai iso di keputusan, ayo lapor pangeran. Yo, lapor pangeran. Bareng lapor pangeran, maka nakir kondo, ini ada problem mesti cerita. Ini ada problem. Kan di luar dugaan ini ada sedikit problem. Orang ini tak seksa gak mau yang melindungi surat Tabarok. Di situ hanya satu surat Tabarok. Mau cari riwayat kulhu saya sebutnya kan terus. Tapi riwayatnya kabeh Tabarok kok genting. Sebenarnya kalau nuruti selera saya ini riwayat itu kulhu saja supaya lebih mudah apa? Dihafal. Tapi mau sok sanad kok dirubah-rubah. Tabarok Mustafa serata mikir. Sudah mati setelah aku Mas. Jadi misalnya mati Senin, Ahad store. Bukan store kesuwen lalin nek. Ya, mati Senin store apa? Ahad, kok saiki kok ben lali, semantokno anak semua lali nih. Wis bantah-bantah semater pangeran. Ya Allah, jika saya sebagai kalamuka tidak bisa mensafati orang ini, orang yang menghafal saya, bahkan dia tidak tidur karena saya, punya kesibukan tetap ngaji saya, sampai dia tidak lupa sampai sekarang. Hapuskan saya, anni min kitabil. Aku aduk ora sebagai kitab buka ya. Kemen, aku ora usah dadi surat Tabarok. Wis dadi makhluk biasa. Ora usah dadi kalamuka. Timbang dadi kalamuka ya ora keren ra iso nyafaati ya apa? Tiang iki. Terus Allah ngendikan, wis wong iku wekmu. Disafaati hatta dakhalal. Sehingga disebut yaitu ala sirati nur satru sewil jannati nabo rafiqa wa minan nari sitrau wa hijab. Al-Qur'an itu minan nari sitrau wa hijab. Logikanya seperti itu. Jika normalnya orang yang hafal Quran, yang punya kalimat thayyibah, yang hafal beberapa kali, normalnya itu nggak masuk neraka. Neraka ini akan menjadi makhluk yang aneh jika dia berani menyiksa orang yang di hatinya ada kalimat thayyibah atau ada Qurannya. Makanya Kanjeng Nabi ya sering ngendikan neraka mletene ngono Allah itu jenenge ra usah wedi wa innan nar lam taqul asar sujud. Nabi itu berkali-kali ngendikan ketika cerita orang-orang mukmin yang masuk neraka, Nabi masih ngendikan wa innan nar lam taqul asar sujud, tapi neraka ora wani mangan asaros. Nah kemudian asaros sujud itu kata sebagian ulama gaduk, mergo rata-rata gaduk itu ngecap macam-macam lah, mergo kakean sujud. Dari Imam Nawawi yang ngarang kitab Masmu itu tidak benar pendapat itu. Orang sujud itu melibatkan 7 anggota, yaitu 2 tangan, 2 rukbaten, 2 kodam. Harusnya jangan hanya gaduk, tapi ya gaduk, yaden, rukbaten, kodamen anggota 7. Lah anggota 7 wae iso ngadeg mergo anggota yang lain kudune yo kabeh. Pokoke malah hasil itu gak sido. Malah hasil itu gak sido. Wah cocok banget nanti. Lah sebabnya cocok. Sebab itu, ini cerita Kalamul Majidubin ya. Ini entah jadi syariat tanda terserah jenengan. Ini cerita Kalamul Majidubin. Makanya Burda itu dikarang orang hebat ya. Tapi sehebat-hebatnya orang ya itu tadi karena dia isek sama Allah berontok. Kadang dia jatuh. Masyhur itu ngendikannya yang arang Burda itu sebut ini ketika muji ayatul Rahman itu ketika dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman
ayat-ayatnya Allah yang Maha Rahman. Nggih. Kula waca nggih. Intatluha khifatan min harina riladho atfataharro ladho min wiridiha siyami. Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman, maknane Quran. Beliau pakai dhamir muannas karena beliau meredaksikan Quran itu ayatul Rahman. Ayatul Rahmani qadiyatul kursi. Pokoknya dia meredaksikan Quran itu ayatul Rahman karena sebagian istilahnya Quran itu ayat kata setengene juz pinten selikur nggih sing bal dua ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Intatlu lamun maca sira ha ing ayatir Rahman, maknane Quran. Khifatan krana wedi min harrinari ladu, sangka panase neraka ladu. Intas tuha khifatan min harrinari ladu mesti atfakta, mesti mateni sira. Ora kok mungkin mateni atfakta, mongko mateni sira har ladu ing panase neraka ladu. Kowe nek wedi neraka gampang, wacana Quran mati. Wah itu logikanya seperti itu. Kalau kita haram ninjak mushaf, kita ini menjadi murtad karena melecehkan mushaf. Harusnya malaikat juga kena hukum dong kalau melecehkan orang-orang hamalatul Quran atau orang-orang yang bawa kalimat thayyibah. Kalau kita kena aturan hormat hafid, kenapa malaikat gak kena aturan hafid? Kok enak jadi malaikat bebas aturan? Bodoh-bodoh makhluk ada dia kebal hukum. Harusnya. Tapi terus ulama-ulama kata syurahul hadis para pensarah masalahnya Allah ngasep proyek kowe tapi mati lali. Pas dites, kowe apal tenan, apal jae. Bolet. Ning dunya semaan lancar, bareng yang akhirat. Bolet. Iku probleme pengenan aku kurang pasal, tapi nyiksa wong apal Quran gampang wae. Dites. Bolet. Sabar kalau dibiatin mulku wa huwa mandek. Apa? Wala kulisin khobir, rokok ganti. Qadir kok ganti khobir, tau kok. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Apa terus? No. Lalu setor karepe guru kadang luntir meneng arepe pangeran. Malah meriang, malah apa? Nah, semelane pangeran tak kurang coro, makanya dia ndonga supaya Quran gak lali, mergo nak lali perkara. Asal gak lali aja niku aman. Tapi sing jamin ra lali iku sapa? Wat ini di akhir wal asri. Lagi falahum ajru ghairu mamnun wis ilal ladina amanu wa bisadaqati wa sabila. Yang mau caya Yasin saya mau ingkar setelah itu mau komitin gurila ya komitin. Kok kembali lagi? Saya mau cek Quran itu yang Papua mau coba Pancasila. 1. Pancasila. 2. Ketuhanan yang Maha Esa. 6. Kenapa Pancasila jadi 6? Itu kisah nyata. Meskipun oknum tapi orang sakit diwaris. Pancasila dosa nomor. Pancasila 1. Tuhan. Oke, nomor mulai. Saya itu pernah diceritain orang yang dulu era Pak Harto itu sering sosialisasi P4 itu. Ya, orang Papua itu ditanya, apa hubungannya Pancasila dengan UUD 45? Baik-baik saja Pak. Dikira nggak itu orang. Lalu saya pernah lihat di TV ya gitu. Jadi saking terbelakangnya orang daerah Papua, itu yang pedalaman. Saya lihat TV masuk sama anak saya sama Hasan itu. Ya kayak kemerdekaan gini sisi bapak sosialisasi Pancasila itu belum merata. Itu Metro TV atau apa itu punya acara. Itu orang Papua anak SD ditanya bendera merah putih itu bendera siapa? Milik sekolah Pak. Itu jurnalisnya sampai tertawa-tawa. Jadi di pedalaman ya tentu. Itu bukti bahwa kita kurang. Iya, dari Hasan kan nggak salah Pak, itu kan miliknya sekolahan. Bendera milik siapa jadi milik? Milik sekolahan Pak. Ya tenang ya, anak jawab itu Pak. Kasus sih. Makanya sekarang bener ke tim sosialisasi nopo Pancasila. Mustafa barang itu dilatih mesti rapal deh. Ayo nomor 4 apa Mas? Apa Mas? Boleh hikmah terus? Nanti soal Indonesia. Mau aku semua ngalim kiai apal Mas. Sembrono kan orang. Nomor 5. Keadilan sosial bagi keliru. Keadilan sosial.
Iki kudu didaftar kudu di briefing. Warai kok di Fauzi Mustafa ini. Keadilan sosial? Orang butuh apa mau ngawur? Bagi seluruh. Dan ini orang mau bagi itu orang satu seluruh. Orang adil orang oleh. Paham ya? Terus nopo kalamul majdzubin. Di nopo kalamul majdzubin itu tidak bisa jadi syariat sehingga di fikih dibabkan ada bab taksir. Makanya kayak cerita Nabi Musa tadi sama Barah tadi, Barah itu Abdul Aswad, itu Nabi Musa itu mau jotos. Bagaimanapun secara syariat kalimat itu salah. Makanya di bab fikih dibabkan bagi imam itu boleh mentakzir meskipun wali kalau dia ngomong kalimat yang enggak terkendali. Tapi takzir itu bukan sampai dihukum, dan itu tadi diingatkan kalau itu masalah. Tapi kalau ada orang isek, misalnya saya sedang seneng Quran, gak bayang nono malaikat kok wani Quran, gak bayang nono mungkar nakir kok wani Quran. Ini bukan karena kita melecehkan mungkar nakir, kita husnudzon bahwa mungkar nakir pun punya etika, punya aturan, di mana dia tidak boleh nginjek-nginjek orang mukmin sing yuhibbu wa rasulah. Bagaimana mungkin sekarang begini saja, Mustafa itu misalnya nyon sewu copet, bareng sampai tak jotosi, terus dia mau Quran melebu masjid. Karena hormatin masjid, boleh nggak jotosi copet di masjid? Boleh nggak jawati copet pas dia mau Quran atau pas sholat? Nggak, jawab saja satu-satu. Nggak boleh kan? Dia ini sedang sholat, kita tunggu sampai sholatnya selesai. Dia pas baca Quran, kita tunggu sampai baca Quran selesai. Kamu harus yakin kalau malaikat pun kena aturan itu. Bagaimana mungkin kemudian orang hafal Quran itu baca Quran terus-menerus karena dia ingat, asal nggak lupa. Terus bisa nggak kamu bayangkan mungkar nakir, kemudian dia tidak punya etika sama orang-orang yang bawa Quran, bawa kalimat thayyibah, bawa semua perangkat kebenaran. Mulanya jari Aisyah Siddiqah tadi, bagaimana mungkin saya, makanya dungan ini, ya Allah jika saya masuk neraka, kalimat la ilaha illallah akan saya tenteng kemana-mana. Terus saya akan katakan, hada jaza'u man qala la ilaha illallah iki lho, walese wong maca la ilaha illallah ternyata tetap lebu neraka iki saja. Lah kenapa wani jajal, Bos? Tapi problemnya nek bakat lebu neraka delalah ra iso maca ngono. Piye? Ya kok ceritane wong-wong fasik yang sampai tobat. Ya meskipun cerita guyon tapi tenan. Ayo nyebut sampai mati malam nyebut. Kan muni nyebut mana kon muni Allah malah nirakno. Ayo makanya kita selalu berdoa. Makanya kalau suwun uripku sing yakin mbek hukmu wa wis rasa iku sampingkan. Kowe kudu yakin nek hukmu wa rasuli iku gak mungkin wong iman mlebu neraka. Problem kita adalah iman kita ini abadi ndak ila yaumil kiamat. Sebenarnya kalau iman enggak mungkin, iman dan neraka itu tadodi, iman itu ada tempatnya. Yang jelas enggak neraka. Kita harus yakin, nul yakin. Problem kita adalah bisa enggak kita jaga iman. Makanya doanya wali-wali dulu. Yang penting enggak iman itu dijaga. Makanya yusabbitu walladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Problem kita adalah iman kita ditasbit enggak, ditetapkan enggak sama Allah. Asal ditetapkan harusnya kita ini aman, apa? Asal ditetapkan dong, maksudnya wujud sampai ketemu Allah. Masalahnya kita tidak pernah yakin apa iman kita ini. Masih ngombe duit kadang kalah. Kue rata kei duit sak miliar, tapi uripem sesuk tawakal be Allah. Ambek tak kei sak miliar, tapi kowe kudu yakin nek duit iki penting. Bisa milih sak miliar yo akeh kira-kira. Atau rata wakal lah sepenting dia duit. Misalnya ono wong Mas ngomongi kowe, mos kowe sesuk kowe tak kei sak miliar, tapi kira usah tawakal ning Allah tentang rezeki. Ambek rata kei sak miliar, tapi kita tawakal. Pikir. Aku tawakal boleh cilik nyatane kok ngene-ngene wae. Iki duit sak miliar real. Wes milih duit. Kafir. Bagaimana mungkin duit sak miliar makhluk mbok arani real? Allah sing gawe langit bumi gak mbok anggap real. Mau Allah gawe langit bumi gawe kowe ora mbok anggap real sing duit sak miliar gaweane manusa mau dicetak peruri mbok anggap real mongko. Masalahnya kue sebenarnya di akhirat kita ini punya sekian kalimat yang jangan-jangan itu menjadi kafir kita sebelum kita ketemu Allah Subhanahu
Mulane ngaji Islam Taufik kok rasane Islam Taufik kan kelebihannya dia mencontohkan sekian kalimat sing sawangane sepele tapi bisa saja orang karena kalimat itu menjadi kafir atau mumur. Itu kan repot tenan. Maksudnya kita berhari-hari seperti itu. Sebelum motor, ana gunane. Muga-muga pangeran maklumi mergo stres ki mau ngene. Kadang-kadang kita diseluk stres kudune bangga. Ada kelebihannya, kita ada salah saat salah. Paham ya? Piye-piye majnun ora kena hukum. Jadi kan ajaran stres wong kudune kadang seneng. Alhamdulillah gak ketatrapan hukum. Karena kalau kita ketatrapan hukum, kita sering ada kalimat yang mungkin indah itu masalah. Tapi nak stres kan gak enak di stres gue kan. Soalnya latihan ngaji guys, soalnya ngenten ini jenis kalamul majnun ini. Ono sing islano satu Sufyan. Terus yang masyhur lagi itu Abdul Qasim Al-Junaidi itu nama wiridan ngeten, mulai jeeling. Nah nyifati Allah dan itu menjadi sebabnya dia jadi wali besar. Rumah samu wiridane terus mesti astagfirullah. Dan wali-wali ini punya kalimat yang lewat kalimat itu menunjukkan betapa mahabbahnya sama Allah itu luar biasa. Abu Yazid Al-Bustami yang terkenal itu sampai banyak orang namanya Bustom Al-Bustami itu kalau wiridan kan, ya Allah, hada farohi bika ma'al khawfi minka, fakefa farohi bika ma'al amni minka. Jadi dia ahli Quran, beliau ahli tafsir, ahli tauhid. Ya Allah, kula nu nggih wedi neraka, nggih wedi siksane jenengan, tapi tentunya ijek seneng. Wae mangan ya mangan. Nyatane kowe menamuni wedi neraka ya ngentekno sate klathak, rondo ya ora, SMS ya ora, merek HP ya ora, ana warung baru. Roh menamuni wedi neraka tapi semua nikmatan dunia kita kan tetap enggak mau ada yang terlewatkan. Ijek kadang wisata bareng. Mbek bojone padha mlarate ijek moro Bringharjo. Padahal nak didolakno ora tambah marem, tambah dadi. Tapi tetep ae. Iku jare biasa Abdul Stomi. Meskipun saya takut jenengan, tetap tentunya itu senang. Hada farohi bika ma'al khawfi minka. Ketika saya takut jenengan, takut siksa, takut neraka, ternyata di dunia saya tetap bisa senang. Fakih fa farohi bika ma'al amni minka. Koyok nopo senengi kulo jengben ketika engkau jamin bahwa saya sudah ada ketakutan lagi. Yaitu maksudnya mun jadi ahli no. Koyok Mustafa kan gak jelas dari swarga dan neraka. Nyatanya dunia ya senang. Kulo nggih senang, sampean kabeh ya senang. Guyu gojokan nak guyu biyan rera karuan. Padahal ora jelas ahli swarga. Utang akeh ra jelas iso nyaur ya. Tenang napa? Lha iku Abu Yazid dadi sebab wali ya Allah. Cek rahmane jenengan. Dalam ketakutan saja saya dapat nikmat, apalagi nanti. Nah, itu yang munajat. Lah kalimat-kalimat ini yang menjadikan wali itu tambah jadi wali. Makanya di Hikam, kitab Hikam yang terkenal itu ada kalimat ini. Kalau siapa? Al-ibaratu kutun li'a'ilatil mustami'in. Kalau balik balik. Al-ibarat kutun li'a'ilatil mustami'in. Redaksi atau ibarat itu menjadi suplemen, menjadi makanan bagi mereka yang mau menuju jalan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena lewat ibarat yang dikatakan para wali ini kita akan mencintai Allah lagi. Taruh saja misalnya gini, kitab Hikam misalnya. Lewat sanad sampai Rasulullah. Ketika kita misalnya punya dosa besar, sampai rata-rata itu dosa gede. Meskipun mungkin langsung zina langsung mati, tapi akumulasinya kan gede wae. Akumulasi mulai cilik nganti tuwek ra mari-mari kan. Sampeyan saiki misalnya dosa nang mulai balik nganti saiki, cara dikumpulno wis. Wis sak gunung Semeru, Mas. Lah misale watu sak mene. Misale delok rondo iku sak gegem. Nak perawan ayu rong gegem, nak bojone wong ku sak Mus, paling larang. Pokoke paling dosa iku bojone wong, mergo wis ya dosa ya de bojo, macam-macam paling gede. Luwih lah sak kontainer pokoke. Mergo wal musonatu minan nisa, pokoke bojone wong paling jare Nabi zina bojone wong dosane iku luwih dhuwur timbang zina wong sak kampung. Mulane dosa paling gede itu Nabi Zania Khalilata jari. Apa meneh bojone tangga. Luwih dhuwur meneh. Dari paling dhuwur maksud bojone tangga, bojone wong. Mbah bojone setan ora aja takon. Kulo nu salah dadi wong alim tau kalah dibedhekan ya Gus dosa apa sing digedhingi Allah digedhingi setan. Mestine yang berdosa kan setan seneng. Iku gak dosa apa digedhingi Allah digedhingi setan. Apa nyelingkuhi bojone setan. Allah yo ora seneng.
Setan yo ora suruh cangkemmu. Lah iku nak bojone wong kok yo ayu terus kowe seneng, kepikiran seneng. Iku iso sak tronton. Lah iku nak misale ping mulai balik sampai saiki. Urung nyesale wong mbek bojone, berarti nentang kodok. Ya apa misalnya di bojo sekolah, misalnya diceritani tanggamu iku konaah sing lanang melarat lan tetep setia. Ngelem ning atine ngelem bojone wong bojomu dhewe nyek nasib di bojomu. Masalahe pengira nyatet ae. Yang menamuni nasib itu dicatat. Jaya lah iran nampak kodok-kodok tulis. Pirang gunung. Ayo. Terus pengiran marai wiridan itu rara di duit ini astagfirullah apa. Tapi malah wiridan aduh nasib. Itu ratri mau bid'ah Kang. Mana ada wiridan kok aduh nasib. Lah wiridan sering aduh tamune Allah. Aduh lagi ya itu semalan rokok. Oke itu dosa kita kata. Tapi oleh ibarat itu redaksi. Nabi ngajari kita wis maghfiratuka ausa'u min bahwa maghfirah jenengan tetap luwih gede tinimbang dosa. Terus nak cara hikam elek meneh redaksi ini luwih ekstrim. Wa ayyukimatin lil abdi hatta yakuna lahu dzunubun la tasauha maghfiratu. Kawula iku kimahe pira? Kawula iku regane pira? Kok nganti ndek dosa sing alahno sepurane pangeran. Cek sombong nganti dekne duwe nilai sing sebanding mbek maghfirah. Apa selalu dosane wong ora sebanding mbek maghfirah. Akhirnya lewat kalimat ini berapa juta orang yang para pendosa yang tetap ingin tobat karena dijamin oleh ibarat tadi bahwa maghfiratullah lebih jembar. Malah wonten makalah al ibaratu qutun li ailatil mustamiin bahwa ibarat ini suplemen bagi mereka yang mau menuju Tuhan karena kita bisa tobat tuh lewat ibaratnya para ulama. Ada lagi misalnya Nabi dawuh inna wa yaqbalu taubatal abdi malam yuqarrir. Allah jek nampa tobat asar wong kelar-kelar mati. Berapa juta orang yang kita tobatkan? Mulai preman macam-macam. Mergo kita kandhani asal urung mati, tobat dijek ditom. Ini jadi energi yang ila yaumil mantan preman Jakarta wae saiki nek ning TV keculik ulama DKI. Padahal selama saya dhisik preman, saiki mlebu ning TV status ulama DKI diwawancarai. Piye iki? Mergo urung isih ditompo ya. Mulane jogeman salah ibarat, kita ndak boleh salah ibarat. Kok nek sekali salah ibarat nanti merusak energi Islam. Kok ibarat ini yang memandu kita ila yaumil qiyamah. Makanya sekali salah ibarat atau salah kalimat itu ya masalah ila yaumil qiyamah disebut kaburas kalimatan takhruju min afwahihim yaquluna illa wa kadzika. Kalau kalimat itu salah ya masalah besar. Tapi kalau kalimat itu benar alam taro kaifa daraba wa masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibah asluha sabitu wa faruha sama. Kalimat itu ya sama dengan ibarat redaksi. Kalau kalimat Anda ini benar tu'ti ukulaha kulahinim bi'izni rabbiyam. Kalimat ini akan memberi makanan pada kamu sampai nanti ila yaumil qiyamah. Masih dijamin bi'izni rabbiyam dengan seizin Tuhan. Makanya kamu jangan pernah punya ilmu yang salah, itu bahaya sekali. Karena ilmu ini memandu kita. Sekali salah ya kamu dipandu ilang nar. Sekali benar dipandu ilang jannah. Makanya kita tidak boleh salah kalimat, salah ibarat. Nah, caranya gimana yo ngaji? Wong kula sing kecelok ngalim ngaji yo. Ya ngaji kan liwat, kalau ngaji kan berarti kalimat ini dari Ibnu Hajar al-Asqalani pensarah kitab Bukhari. Imam Bukhari terus di sana ada kajian. Kan jelas asal usul kalimat ini. Nah, nuruti kalimatmu kan asal usulnya ora jelas. Penting ini pilihan gubernur DKI, penting ini. Hidup ini penting, duit ini penting. Darane Allah penting ora tahu, namanya duit penting orang barbar. Penting dekat pejabat itu, nggo koneksi, nggo relasi. Nah, kalau pejabat urip loro. Dari malaikat Jibril, aku sing nyekel dunya kualik. Ngelem aku ora tahu men ngelem. Jare mungkar nakir, awas gak tau ngelem aku tak pakes sober. Makanya sekali-kali ngelem mungkar nakir, penting koneksi mbek mungkar nakir. Ben sober untuk keringanan. Lho akeh lho, kula duwe ijazah Fatihah ning mungkar nakir, Farubin, mau malaikat sing nanti kita masalah. Aku duwe ijazah di Fatihah. Apa saudara siswa lho ya, di Fatihah terus ben kenal. Engko nak gak kenal kan gak sayang.
Dan sampeyan tak kok kowe sapa? Lho sing ngirimi Fatihah jenengan. Oh iya. Piye tes formalitas. Ada ra kenal dihajuti lho. Ngene wong kudu kenal pangeran, man arafa nafsu arafa robba. Mergo nak kenal tetep beda, jadi kenal. Lalu jare Abdul Hasan Asadili, aku sampean ra ngaram neraka, wong pangeran ngutang aku ya abdi, maksudnya abdi kaula aku. Sopo malaikat sing wani ambek aku ketika Allah manggil aku? Ya abdi kaula. Mosok pangeran nyeluk kaula aku, kemudian yang lain merasa berhak pada saya. Harusnya untuk kualitas kan ya Tuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan ayo kembali ke saya, kata Allah kembali ke saya, ke Tuhan. Kamu hambaku ayo kembali ke sini. Ketika seorang hamba dipanggil Allah, ono gak sing wani ngalang-alangi? Gak ono. Misalnya aku nyeluk Mustafa, mosok Fauzi Mas Abu wani ngalang-alangi. Aku dibalik Gus Ba. Wes ana kene sik gak. Padha misalnya kita celuk pangeran Mustafa ini, mungkar nakir wani nyegah. Ini kene sik hisab romper. Ukur awani kang sekali diceluk pangeran lolos tetep. Mulane kesampeyan orang-orang masar kudu ganti pangeran celuk. Mustafa, mesti cancel kabeh. Malaikat muka nakir sing semangat mereka kowe. Oh sawani. Ngawur repet celuk pangeran jebuk ndek. Coba kan nakir sampeyan gertak ngono, Gus. Mos. Aku celuk pangeran ngawur. Jadi pastikan kowe sampeyan diceluk pangeran iku ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa tadkhulul jannah. Wis nang rawani mungkar nakir wong sing nyeluk pangeran kok ambek ben celok kok mencet tapi kan gak mungkin kan celok pangeran kok sele hisab sik ora wani ya lan jogeman kowe lali pangeran. Nah, kenapa ada orang masuk neraka? Karena gak tahu diceluk pangeran. Coba Pelaksana Sadari. Orang-orang kafir itu tidak pernah nyebut pangeran. Akhirnya nasuwaha fanasiyah. Mereka melupakan Allah, maka saat itu Allah juga melupakan mereka. Mana nyeluk ora gelem Allah. Ada sebagian sebab siksa itu nisyanu wa lali pangeran. Karena apa Gusti kok jenengan nyiksa kula? Mergo ke zaman ning dunya lali aku. Kemudian disebut nasuwaha fanasiyah. Mereka lupa Allah, maka Allah ya lupa. Sekali nama Anda disebut Allah di mahsyar. Misalnya bahak itu kawulaku. Kemudian anti disifati bahak itu seneng aku selesai. Malaikat tunduk aku. Bagaimana mungkin uang diceluk pangeran terus malaikat wani ganduli? Aman. Problemnya itu ora dicerno. Wah itu ya perkara. Saenake malaikat kowe mesti saenake. Iki ra terdaftar. Ya brak ya malaikat. Ana jogeman kita kena hitop inna nasinakum. Sing Allah ngendikan nganti apa inna nasinakum. Aku lali kowe aja sampe. Mulane gede-gede dosa nisyanu wa. Mulane Jabe Abdul Hasan Sadali Abu Yazid kabeh ulama sufi sepakat nisyanu wa a'dzamu minadz dzambi. Lali pangeran luwih gede tinimbang dosa. Karena Allah nganti gak nyebut kowe berarti sak langit sak malaikat ora nyebut kowe. Tapi sekali Allah nyebut jeneng mergo kowe ning Allah sak kabeh nyebut. Ini fadhkuru ini napa? Asbab. Iku faham sufi. Lagi-lagi pentingnya al-ibarat putun li ailatil mustami. Bahwa redaksi yang benar atau panduan ilmu yang benar itu menjadi kod, menjadi panduan bagi mereka yang ingin dekat Allah Subhanahu wa taala. Lan jogeman yang urip salah ibarat itu. Ojo napa? Saleh kowe anak sekolah kok ranking ya alhamdulillah cung ranking ora ranking wis biasa wae. Alhamdulillah cung koyo umume wong nanti kowe luar biasa malah sekolah orang idiot. Kok bahasa Indonesia ku yo kacau. Wong pinter koyo Pak Habibie yo wong muni luar biasa. Lah kok wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge luar biasa. Aku bingung nanti bahasa Indonesia. Dadi wong berkebutuhan khusus sekolahane jenenge terus wong pinter kok Mustafa jenenge luar biasa cuma pusing tirak loh. Terus pokoknya kabeh disebut apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh. Alhamdulillahil alamin. Wa mablagha ridha wa zinal arsh.
Alhamdulillahil albizan wa muntarik wa mablagh ridha sinatul arsh. Alhamdulillahil albizan wa muntarik wa mablagh ridha sinatul arsh. Alhamdulillahil albizan wa muntarik wa mablagh ridha sinatul arsh.